Adam önümüze atıyor ya. Allah'ım ya Rabbim, geldi mi görüyor yani. Yollanmış ya, verilmiş anam Deru.
Ahmet abi. Abi bugün Durmuş gelmiyor muydu? Ne zaman, yarın mı? Ha, bugün salı değil mi? Ha. Abi işim vardı onunla ya. Az bir şey soracaktım da. Ya yüz yüze sormam lazımdı da. Aynen. Tamam, görüşürüz abi, Allah'a emanet ol. He? Yok ya, ne yorulması. Motor sürerken mi? Yok ya, az işim vardı, onu hallettim de dedim Durmuş'ta göreyim, bir şey soracaktım ona. Bir daha geldiği zaman artık yapacak bir şey yok abi. Aynen, görüşürüz abi.